Risibí e kordial saludo di bo amigo Boyce riba e djarason 20 di ougùstùs aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bo sta na unda ku bo sentá, rumannan. Nos ta bai studia, sí, klaro nos ta bai studia. Awor ku mi a kaba di hasi mi orashon, mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djarason 20 di ougùstùs. E título ta Deferente Funcion di Dios Su Ley. E ley di Dios ta revelá e karakter di Dios, ken e ta. Manera Dios ta santu, hustu i bon, meskos tambe su ley ta. Pablo ta konfirmá, Asina ta ku Ley di Moises riba su mes ta santu, i su mandamentunan ta santu, hustu i bon. Romano shete 12. Den Beibel, E lei di Dios ta mira den un lus hopi positivo. Mateo sinku diesshete i diesocho i Juan dieskuater diesinku i Promé Korintionan shete diesnuebe. Un hende por krea poema basá riba e lei, manera Salmo shen diesnuebe, kanta tokante e lei, Salmo diesnuebe, i meditá riba dje di dia i anochi, Salmo un dos i Oseas un ocho. E lei ta yuda tene Un hende for di maldat i ta duna sabiduria, komprondementu, salú, prosperidat i pas. Deuteronomio kuater, un te ku seis i Proverbio dos, tres, unu. E lei di Dios ta manera un kurá ku ta krea un gran espasio liber pa biba i ta atvertí ku mas ayá di punto spesífiko peliger, problema, Komplikashon i inkluso morto ta warda. Génesis dos, dieseis i diesshete i Jakobo dos, 12, dos. Tambe e lei ta un señal ku ta mustra na Hesus ku ta pordoná nos piká i ta transformá nos bida. Dos Korintianan sinku diesshete i Promé Juan unu, shete te ku nuebe. Di e manera aki e ta hiba nos komo un piadagogos, un bewaker, guardian, na Kristu. Galatio tres, 24. Nos ta bai lesa Hakobo unu, dos, tres te ku 25 kiko e ta bisando i kon e palabra aki ta yuda nos realisá Kiko e funshon i importansia di e lei ta anke e no por salba nos? Santiago ta bisa, Pasobra si un hende ta tendedó di e palabra i no kumplidó, e ta manera un hende ku ta wak su kara natural den spil. Pasobra una bes ku el a wak su mes i a bai, el a lubidá mes ora kon e ta. Ma esun ku fiha su bista riba e lei perfekto i e lei di libertat i ta permanesé den dje sin bira un tendedó lubidadó, sino un kumplidó berdadero, e hende aki lo ta bendishoná den loke e ta hasi. Un spil por revelá bo defektonan, sí, pero no tin nada den e spil ku por remediá nan. E spil ta mustra e problemanan, pero no ta ofresé solushon pa e problemanan. Ta meskos ku e lei di Dios. Purba di hustifiká dilanti di Dios wardando lei ta meskos ku wak den spil ku e speransa ku tardi òf tempran e spil lo pone bo defektonan kita. Pasobra salbashon ta pa medio di fe i no pa medio di obra, inkluso obra di lei. Algun kristian ta pretendé ku a eliminá lei i ku nos no mester kumpli kuné mas. Naturalmente, konsiderando ku e lei mes ta loke ta definí piká, lo mi no tabata sa kiko ta piká si no tabata pa medio di e lei. Romano shete shete. E deklarashon aki ta un mal interpretashon grandi di e relashon di e lei ku e evangelio. Eksistensia di e lei ta eksaktamente e motibu pakiko nos tin mester di e evangelio. Kon eksitoso bo tabata ta den bo intento pa obedesé e lei di Dios? Sufisiente bon pa bo por basa bo salbashon riba dje? Si no, dikon bo mester di e evangelio? Amen, amen rumannan. Esaki ta e les di djarason 20 di ougùstùs i danki ku bo tjun ku nos por a studia esaki tambe huntu, diferente funshon di Dios su lei. A kaba. M'a kaba di ku mi hasi mi parti ruman, m'a kaba kumpli ku mi parti, awor ta toka na bo pa abo hasi e parti di bo, sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat, pero si tin algu ta stroba bo ku no por sali, semper m'a pidi bo pa bo share. Mañana mañana nos ta sigui. Nos ta sigui ku mesun jeitu di tur dia i keda di tune, pasobra kada un ta un. No keda mi nada mas, nada menos awor. Despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.